Cześć, Lucjanie! Jak idzie praca? O pierōnie, zaś widzisz, chłopie. Przesuń, no. Józef taki czysty. Cześć, Lucyk. No. Lucyk, mōmy sprawa. No godej. No godej. Powiydz ty mu. Słuchej, Jorg przywiōz z trasy dziewa. Niy tirōwka. Niy, niy tirōwka. Takigo boroka, ci go tu straciła robota normalnie i tak łazi, wiesz, jak obleczōno. No ale zostawić na drodze. Tak my pomyśleli tutaj u ciebie. No to niy, tu na Szeslōngu. No, no. No zamknie sie, bo walka bydzie. I tak chodzisz spać do dōmu, niy? No, no. No, to co może być? Może to pewnie, ale pod jednym warunkiem, niy? I to musicie ôba wiedzieć, że mi jutro take rzeczy z gruby przyniesiecie. Jo, słuchej, do podubaniŏ jŏ muszę coś mieć. O. Dobre, no niy ma sprawy. No rano bydymy jeszcze, no, no. Bo niy nabierymy. Niy chyci! Ta wŏs niy puszcza. Jezus, wiesz, że my ludzko Przepustki mocie, przepustki pokazać. To ci załatwimy przepustkę. Przepustka, o, patrz, patrz! Wejdzie się, o! Ty, mosz bady kostium? To wskakuj. No bady kostium, niy wiesz, co to je bady kostium? Nie. To kōmpaniōn. Basen tu jest. Wskakuj. Ale ta woda jest Dawaj, dawaj. Nie, co was tam tak interesuje wszystko? Dawaj, dawaj. To mówi egzotyka, chopie. Ty, byle zaś tam tego śrubniętego Jacka niy trefili. Kurde, bo z tym pieronem. Ej, ale przecież, ale późno, późno. Ale przez, no, no wiecie. O, typie, typie, dobra. Dobra, już nikt nie. Nie, nie przestańcie, chłopie, kurde, przecież nie robią. Przecież do łeb dostali, dobra, dobra. A przestańcie. No, halba dostaniesz, uciekał. Przestańcie, chłopie. Jeszcze raz was uprawicie. Dobra, dobra. Lesia, dawaj, dawaj. Daj się. Jeszcze tu baba jakoś prowadzi. Wypierdolony. Ty, weź to, no to jest węgiel brunatny, wiesz? Tak, wiertu. Ciężki. Nie rób go za, ale wiecie, to będzie. Ciepnij to, bo to jest kamień. Wiecie, że Porównaj się, wiela węgiel włoży, a wiela resztą mieć. Bardzo mi. Mocie dobrze, tylko wam poukładane. Chłopie, przestōńcie. Ale zakurzymy i... Ja zakurzycie, tu niy wolno kurzyć, chłopie. Chłopie, ciście, ciście nad nama. Niech wam nie widzę tutaj. Niy, niy, wiycie co? Co? Niy, niy ma go! Co waś pierōny kōmbinujecie? Mosz wōngiel do lustra, rozumiesz? Sam go z wami mōm. Co, wodziona ci smakowała? A jak niy zaniesiesz tego wōngla, to ci to szmota kupimy, o! Jo, jo, bez was chyba flaku dostana. Tylko wyłōncz. O, dobra, dobra. A idź, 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 idź.